rahmatullahi taala wa barakatuh. M baadiŋolu, m be ali kontoŋ kaŋ ka ali tentu ka ali jayi ɲiŋ somandaa la. M be naa la, m be ali jamuka Kamara Saatee kono, niŋ promising Honorable Chairman Ebrima Sanneh. N niŋ a be kacaa soto la bii Brikama sansaŋo kono, n naata a je ka a ɲininkaa questionolu la miŋ ye a loŋ ko, puru Gambia diŋolu ɲanta ka a loŋ muŋ ne a la simfaa ti, muŋ ne ye a tinna a lafita ka loo ka naa ka ke chairman ti. M baadiŋ, ŋa i kontoŋ baake. Ŋa i joo, ŋa i joo, m baadiŋ Zama, ŋa i joo. Gaayi, ŋa ali bee kontoŋ, ali doolu la ali kontoŋ la. Yes, nte le mu Ibrahim K.S. Sanneh ti. Ntolu le ŋa a moyi la, ate le Ibrahim K.S. Sanneh ti. M baadiŋ, niŋ ŋa i ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna i lafita ka loo chairmanship la? Alhamdulillahi rabbil alamin. I la ɲiŋ question o, fo a ye n kontaani ɲaamiŋ. Because niŋ i ko chairmanship Brikama Area Council, moolu si i ɲininkaa daliiloo la, muŋ ne mu daliiloo ti miŋ ye a tinna ite lafita ka loo, miŋ ye a tinna ɲiŋ miiroo duta n kono, wo le mu ko nte mu Brikama diŋo le ti, nte mu West Coast diŋo le ti, nte mu Gambia diŋo le ti. Aduŋ Brikama Area Council, like Brikama West Coast in general, niŋ i ye a jiibee kuwolu be taa kaŋ ɲaamiŋ, a maŋ tara taa kaŋ ɲiŋ siloo la. So, wo kamma la ŋa a je ko ɲiŋ mu n na soola kuwo le ti, ka a je ko ŋa ɲiŋ dulaa ɲini, fo niŋ Ala ye n harijee, moolu ye karitee fayi n ye, n si kuwolu samba a ɲaama, a ɲanta taa la ɲaamiŋ. Ka a je ko West Coast koolu ye development o soto, i ye miŋ disaa, you know, komiŋ other regionolu ye development o soto ɲaamiŋ, aniŋ i be taa kaŋ ɲaato ɲaamiŋ. Ok, niŋ i ko kuwolu be taa kaŋ ɲaamiŋ, wo le ye a tinna i lafita ka loo, komiŋ kuwolu la taaɲaa, wo le be ɲaafaa fo, you know, it's around the youth or the development, development siifaa ɲaadi? Yeah, so niŋ i ye a fo development o, kuwolu be taa kaŋ ɲaamiŋ, Brikama la kuwo to, like West Coast region la kuwo to, problemolu minnu be jaŋ a siyaata baake le. Problem foloo, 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 i ye a jiibee wo loŋ ko, you know, i ye moolu la sabati dinkiraalu jiibee, i ye moolu la, you know, day to day affairs, i ka i roŋ dulaalu miŋ to, i ye i je i be ɲaamiŋ. Komiŋ ko, n si a fo noo ko wo loŋ ko council la responsibility mu miŋ ti, i maŋ tara wolu le ke kaŋ, i ɲanta ka a taamandi, i ɲanta ka a taamandi ɲaamiŋ. Wo kono mariseelu be jee le, a maŋ ke komiŋ Brikama, niŋ n ko marisee, a maŋ ke komiŋ Brikama dammaa ti. West Coast region mariseelu a siyaata. So, niŋ i ye wo marisee jamaalu la alihaaloo jiibee, mariseelu minnu ye a loŋ ko moolu la, you know, activities ka siyaa jee baake, i ka a je ko wolu la alihaaloolu be ɲaamiŋ a maŋ ɲiiɲaa. Moo faŋo maŋ ɲaŋ na tara la wo dulaa siifaalu to puru ka domoroo waafi, moolu ɲanta ka domoroo miŋ domo. Ok. So wo kamma la fanaŋ, i ye a jiibee, you know, part of my reasons was puru ka youthsolu fanaŋ empower, you know, football la karoo la, sport la karoo la in generally, and education, and also, you know, to promote health and services, you know, also, you know, clean and drinkable waters, puru ka try ka a jiibee ko provide West Coast koolu ye. Minnu ye a loŋ ko i be sabatiriŋ West Coast, i si i la ɲantoo soto, i si i la suula kuwolu soto, i ɲaa kana bo region doolu fee, minnu ye a loŋ ko i be West Coast ye banta la, aniŋ West Coast dendeŋ ɲaa la. Ok. I think i la influence ye ɲiŋ political party to, you know, ŋa a loŋ ne political party niŋ i ye a moyi ko i be naa loo la, doolu be i la bundaa knock la le, puru ka naa ka a fo i ye ko n lafita niŋ i ye dookuu ke, you know, i ye tara n na party to, i ye ke n na the man ti miŋ ye a loŋ ko a be loo la ɲiŋ. Party jamaa le naata i yaa, party miŋ naata siyaata le. So, niŋ i ko party siyaata jaŋ ne. Anduŋ, you know, niŋ i ye a jiibee, niŋ karitee fayoo ka naa sii, moo bee ka potential candidate le ɲini. Yeah. Moo bee ka a jiibee le candidate miŋ ye a loŋ ko is likely to win. Moo bee ka i kuŋo tiliŋ wo le la. So, bari nte niŋ i ye a jiibee, nte, I think, ŋa ka miŋ fo moolu ye, wo loŋ ko unity is my concern. Yeah. And nte la concern mu miŋ ti wo loŋ ko ka a je ko West Coast diŋolu bee ka ke kiliŋ ti. You know, West Coast la interest kamma. You know, to put aside the party affiliation, wo loŋ ka party la, you know, kuwolu, party miiroolu niŋ party, you know, hakkiloolu ka wolu, you know, landi kara la. Ka naa ka deŋ ɲoo la, ka m buloo duŋ ɲoo bulu, ka dookuwo ke, ka make sure ko, you know, ŋa n na regiono samba ɲaato, ko region doolu be ɲaato ɲaamiŋ. N te a fo la noo ko party doolu ka diyaamu n ye le, niŋ party doolu moolu ka diyaamu le. Bari nte ŋa miŋ tandi moo wo moo la niŋ i diyaamuta, wo loŋ ko nte, unity is my concern. Yeah. Nte lafita puru moo bee ke kiliŋ ti, ŋa West Coast Region ŋa a jiibee m be a samba la ɲaato ɲaamiŋ. So wo kamma la wo le ye a tinna, you know, n naata naŋ straight independent. Ka a tandi moolu la ko nte, I'm not, you know, associating myself with any political party. But, you know, niŋ moo-wo-moo fanaŋ ye a loŋ ko i lafita naa la n kaŋ puru ŋa dookuwo ke, you know, miŋ ye a loŋ ko a be ke la West Coast Region na ɲaato taa le, you know, nte be wo welcome la le. Because, you know, nte I have a open door policy. Okay. N maŋ baŋ moo to, you know, moo-wo-moo ye a loŋ ko West Coast Region na interest wo le be ite to, you know, West Coast Region na bataa daa ite ye wo le je, i lafita puru ka make sure ko, you know, n na musoolu, n na dimbaalu, n diŋolu, n kotoolu, i be bataa miŋ kono, puru ka wo bataa ɲiŋ ka a bayi i kaŋ. You know, nte, you know, I will welcome you with open arm, sorry, with open arm, puru ka dookuwo ke, ka make sure ko, you know, ŋa n na regiono samba ɲaato, komi banta la regiono doolu be. Okay, niŋ n ye kumoo moyi, a ka ko, like, political party jamaa naata i kaŋ ne puru i niŋ i ye dookuwo ke. All right. And then, the second thing is, like, you, as a person, ite, i la relationship with the communities, you know, in West Coast, you know, if I say West Coast, from Kalagi to here down in Kombo here, you know, i la relationship aniŋ wo moolu, alkaaloo niŋ alifaalu niŋ youths olu, how it is? Yeah, so a baraka baake, wo question o ɲiŋ fanaŋ a kummaayaata baake. Because foloo, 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 hadamadiŋ wo hadamadiŋ, daajikoo kummaayaata baake. Hadamayaa la karoo la, mooyaa la karoo la, i niŋ i siiɲoolu teema, i niŋ i taaɲoolu teema, i niŋ i baadiŋolu teema. You know, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Hani miŋ nte mu politikoo ti. So, nte daal, nte si miŋ fo noo wo le mu ko, Mandinkoolu ka miŋ fo wo le mu ko muroo buka a faŋo kuŋo lii. Nte niŋ hadamadiŋolu teema, ŋa a miira ko niŋ a waatoo siita, wo luŋ ne moolu fanaŋ be a loŋ na jumaa le mu Ibrahim J.S. Sanneh ti, aniŋ fanaŋ, a la kanoo be hadamadiŋolu sondomoo kono ɲaadii le, a la kanoo be a siiɲoolu sondomoo kono ɲaadii le. Aduŋ ɲiŋ Ibrahim J.S. Sanneh, a ye miŋ ne ke, you know, a siiɲoolu ye, a ye miŋ ne ke a la regiono moolu ye, aniŋ a la moolu la hadamayaa be ɲaadii le. Because nte ŋa a loŋ ne niŋ moolu la hadamayaa teema, niŋ a danta wo le la, alhamdulillahi rabbil alamin. Duŋ hadamadiŋo fanaŋ, i ye miŋ ke moolu ye, ite buka wo fo, fo niŋ moolu ye a fo. Okay. So, wo karoo la, alhamdulillahi rabbil alamin, ŋa a loŋ ne ko moo wo moo be a fo la nte ma, you know, niŋ i jaarata kuu la, walla niŋ i taata niŋ sila la, wo be ke la kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la siloo le ti, aniŋ a be ke la fanaŋ ko, you know, ŋaniyo daŋo le ti. A be ke la ŋaniyo daŋo le ti, you know, inshallah. All right. N ŋa a loŋ ne moo jamaa le Brikama kono jaŋ, niŋ i ye Brikama sansaŋo kono, miŋ lafita ka loo, Obama will be jaŋ, and then, I think, this guy, I think moo saba be jaŋ ne. Yes. Miŋ ye a loŋ ko itelu keta sabanjaŋo ti. Miŋ lafita ka loo ka chairmanship ɲiŋ ɲini. Maybe baa doo be kuma la ka a fo Silvo Sonko, you know, walla, you know, maybe moo be lafi la ka a fo ko, i be ŋa taa ŋa Ebrima je, ate give up, nte ŋa naa tambi. If at all that will happen. Yes, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ ne. Anduŋ a kenkenta le, aniŋ saayiŋ a be keeriŋ ne. Moolu bi jee le ka n diyaamundi, ka a fo n ye ko, you know, ɲiŋ kuwo a tu jee. Party bi jee le miŋ ye a loŋ ko, wolu the belief they have, wo le mu ko West Coast region ka mu itolu taa le ti. So, i ko nte la fintoo, you know, wo be batandi la le, walla nte la fintoo be kariti le tiɲaa la itolu ye. So, bari nte ka miŋ fo wo le mu ko, you know, ɲiŋ mu politikoo le ti. Alitolu la haminankuwo mu miŋ ti, wo le mu ko ka a je ko ali la candidate ɲiŋ, ali ye a winindi West Coast. Nte fanaŋ na haminankuwo mu miŋ ti, ka a je ko ŋa win West Coast region as the chairman there, you know. So, wo kamma la nte maŋ taa muru na moo ye kooma, ŋa miŋ je, wo le mu ko ka a je ko, you know, West Coast region chairman niŋ Ala sonta in 2023, you know, i ye n elect as the West Coast chairman. Puru n si dookuwo ke, walla n na haminankuwo mu miŋ ti West Coast region moolu ye puru ka wo ke. Candidateolu siyaata, Brikama jaŋ candidateolu bi jaŋ ne, but niŋ i ye a jiibee wolu doolu, i bee naata niŋ party line ne la. I bee naata niŋ party line ne la, they have their own parties. You know, party doolu bi jee minnu ye a loŋ ko a taata fo moo 20 niŋ feŋ minnu ye a loŋ ko i be interested puru ka contest as the chairman. So, i be a je la ko, you know, they have to go for a congress, you know, ka primary election ke, ka a jiibee i bi naa miŋ taa la finally ka a taa. So, n te a fo la ko, you know, I cannot, you know, draw a conclusion ka a fo ko faŋo, you know, party be soto la miŋ maŋ, you know, moo taa la Brikama jaŋ. Itolu ye i la lafinna daa le tandi. Bari i ye party le soto, and those parties have their rules and regulations, they have their principles. So wo principle ɲiŋ, you know, ŋa a loŋ ko i be lafi la ka wolu le follow. Bari nte la candidate yaa, niŋ Ala sonta kay, wo be looriŋ ne. Anduŋ m be a kaŋ ne, n niŋ moolu be m buloo duŋ kaŋ ɲoo bulu le, minnu ye a loŋ ko i be sabatiriŋ West Coast Region ne. N niŋ youth soolu fanaŋ be, you know, ɲoo moyi kaŋ baake le, ka a je ko n si i la support soto noo baake ɲaamiŋ pour ɲiŋ siiraŋo, you know, in 2023, Ala si n harijeyaa la. Ok. I la level of schooling, charter school jumaa to, kabiriŋ i la primary school, you know, junior school fo secondary school? Yeah. So nte, you know, nte ŋa Jamisa Primary ke le. You know, from primary 1 to primary 6. You know, n taata Jamisa Junior and junior level education ke. From there, n taata St. Peter's High School in Lamin, ŋa wo fanaŋ ke, n naata Bottrop, I sit my WASSCE examination. N naata taa, you know, tertiary institution olu to, you know, ka construction study. Oh. Yeah. So construction student le. Yeah. So construction student le. Oh, so. Aha. So, i la saayiŋ tenteŋ ŋa a loŋ ne m be kuu le to miŋ ye a loŋ ko we are facing lot of things in this country. You know, and then, ŋa a je football fanaŋ i be maŋ kaŋ football la. I mean, you are a player. Yeah. N ka a je le, i la kuu jamaa n ka a follow up le, you know, football i niŋ youth ka duŋ ɲoo la, i ka be findi kaŋ, you know. So, ka taa damfoo la karoo la. Yeah, so wo le bi jee, SM, ka taa damfoo la karoo la, n si a fo noo ko m meeta jee baake le. M maŋ ke jee luntaŋ ti. Because niŋ i naata a jiibee Brikama jaŋ sport la side, team wo team be Brikama kono jaŋ kay, alhamdulillahi, nte ŋa teamoo bee loŋ ne. N te a fo la ko ŋa teamoo ɲiŋ, ŋa i bee meet le personally. But, you know, ŋa team jamaa le loŋ, anduŋ ŋa team jamaa le la team diŋolu loŋ. You know, wo kono, you know, m be participate kaŋ sport kono ka a je ko youthsolu, you know, minnu ye a loŋ ko wolu lafita ka sport le ke i la career ti, you know, a kana daŋ ko doroŋ career la. A si ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko hadamadiŋ wo hadamadiŋ, i be duŋ na kuu wo kuu to, i ka a je ko ŋa n faŋo nafaa jee, ŋa n na baadiŋolu nafaa jee, ŋa n na dimbaalu nafaa jee, ŋa n na saatee nafaa, ŋa n na kaabiiloo nafaa. So, wo nafaa ɲiŋ, nte ka, you know, ɲiŋ youthsolu guide through that, ka make sure ko, you know, niŋ moo wo moo ye a loŋ ko i lafita football le ke la i la career ti, i la career kana daŋ nawetan play dammaa la. You know, n ka miŋ ŋaniyi, n ka miŋ duwaa, n ka miŋ hame, wo loŋ ko, siniŋ saama itolu fanaŋ si laa fo up to professional level. I si a play Gambia la national squad ye, i si a play bantala bankoo kaŋ, i ye i la dimbaalu nafaa, i ye i faŋo nafaa. Ok. So, wo kamma la moo wo moo ye a loŋ ko i be wo youthsolu la wo kuwo to ka make sure ko i ye i la wo dream achieve. Nte, you know, I am always, you know, open to such kind of people. Ka make sure ko ka a je youthsolu ye taa ɲaato. Because saayiŋ saayiŋ teŋ faŋo, nte faŋo n fansuŋ teamoo soto le n ka miŋ manage. Ok. N ka teamoo miŋ manage. So teamoo bi jee le, we are doing good, ɲiŋ nawetanoo miŋ be play kaŋ saayiŋ teŋ. So n na plan faŋo miŋ ti wo loŋ ko ŋa formoo try le pour ka teamoo ɲiŋ faŋo ka register pour ka taa, you know, third division qualify round o play. Ok. And I believe ko, you know, niŋ ŋa try, inshallah, we will be successful. Okay, how about this? Like, if the government came as an NPP party, they come, they offer you money, i ye kodoo dii i la, you just give up for the position, you know, put it on the candidate where you win. So, wo fanaŋ, you know, ɲininkaaroo loŋ miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Bari nte ŋa a loŋ ne ko, you know, at least nte fanaŋ na baluwo, alhamdulillahi rabbil alamin. M maŋ a je, m maŋ feŋ je, m maŋ naafuloo je, m maŋ kuu je miŋ ye a loŋ ko a si nte duŋ noo, you know, kuu to miŋ ye a loŋ ko is of the interest of the people of West Coast Region. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko wo is of interest, a maŋ ke interest, is outside the interest of the people of the West Coast Region, n te taa duŋ na moo ye wo kono. Anduŋ fanaŋ, niŋ n niŋ moolu ye kaŋo laahidoo taa ɲoo ye, wo loŋ ko nte, I will come as an independent. You know, niŋ Ala kiitiita a la, wo laahidoo ɲiŋ, n te taa wo laahidoo tiɲaa la. M be a make sure la ko n niŋ moolu ye a start ɲaamiŋ, n niŋ i ye a complete wo ɲaama. Anduŋ m be m maariyo daŋ na Mansa Talla fo a kana ke janfalaa ti moolu ye minnu ye a loŋ ko wolu le ye nte sika, ye n silindi palaasoo to. A si ke wo moolu nafalaa ti, Wo moolu la kayiroo kuwo to, Asante Key wo kuwo to, wo moolu la ɲaato taa kuwo to, Asante Dundi wo kuwo to. N si Ala daani fanaŋ, palaasoo ɲiŋ fanaŋ, niŋ a ye a dii n na, nte mu joŋo le ti. Nte mu Ala la joŋo dammaa le ti. A si n maakoyi, a ye n deemaa, a kana hakili faŋo duŋ n to, miŋ si n dundi jamfaa la. Nte niŋ wo moolu teema. Ok, ok, ŋa kuma doo fanaŋ moyi, ŋa a moyi ruumoo ka bita kaŋ. I ko i starta ka duŋ Fooɲi kono, i je i niŋ Kebaa Tumandiŋ, you know, Sane, miŋ keta i la cousin brother ti, you know, ali be kuwo tabi kaŋ ɲoo kaŋ. I ko kodi, i maŋ tara ka baŋ i kooma. Tooɲaa lemu, tooɲaa lemu, tooɲaa lemu, wo mu kuu sotoriŋo le ti. I ye a fo i ye ɲaa wo ɲaa, a be wo le ɲaama, komi ŋa a fo i ye ɲaamiŋ, nte la hame na kuwo miŋ ti, wo lemu ko to unite the people of West Coast Region. Anduŋ niŋ i ye Honorable Kebaa Sane, nte fanaŋ ka ate la kuwolu follow le. Député jamaa le be Fooɲi kono, miŋ ye a loŋ ko n ka i la kuwolu follow le. Komi ɲiŋ social media jamaanoo. So, West Coast Region is part of Fooɲi, Fooɲi is part of West Coast Region. So, ŋa a je ko, you know, ntolu miŋ be biriŋ Fooɲi fo Kartong, n bee laa ɲoo kaŋ, you know, ŋa ke kiliŋ ti. Ŋa n na regiono jiibee, n kana parti kuu jiibee, ŋa n na regiono la ɲaato taa jiibee, ŋa n na regiono la tenkuŋo jiibee, aniŋ kayiroo, you know, ŋa make sure ko ŋa n buloo duŋ ɲoo kono. Irrespective of ite maarii bota parti jamaa le to, wala ite maarii mu jamaa le ti. But niŋ i naata a jiibee ko, president wala interest be miŋ ti, wo mu bankoo ti. Bari députélu fanaŋ i la interest be miŋ ti, bankoo be jee le, bari i la regiono, I think, wo la interest be, wo le fanaŋ be kummaayaa la baake, ka tambi bankoo fanaŋ bee la interest ti. So, wo kamma la, you know, Fooɲi députélu, nte ŋa i welcome le, and, you know, I am approaching each and every one of them, you know, puru ka try ka jiibee niŋ i si ɲoo moyi noo ɲaamiŋ, puru ka West Coast Region bee unite as one people, you know, we move forward as one region, you know, for the betterment of West Coast Region. Okay. So, wo kamma la, you know, n ka n na keebaa kotobaa, miŋ keta Honorable Sane ti, n niŋ ate be in touch le waati wo waati. You know, I meet some of other honorables, you know, but ŋa a loŋ ko the outcome will be positive, inshallah. Your last word to the general public, the Gambians, and the entire West Coast Region, i niŋ hadamadiŋ moolu miŋ be i la moyi la, miŋ be jiibee la, you know, maybe today people will be surprised seeing you in social media, minnu ye a loŋ ko wolu i be maabori kuwolu kulloo kono, you know, i be a je la, yara i la kee fanaŋ be laanoo to la, a be naa loo la, you know. Yeah. Yeah, so nte la kumoo m be miŋ fo la, a te siyaa la baake. Because niŋ i ye ɲiŋ bankoo je, ntolu bee le danta ɲiŋ bankoo la. Ɲiŋ bankoo diŋ wo diŋ, a bankoo siilaa, a bankoo diŋolu. Moo wo moo le ye a loŋ ko i be ɲiŋ bankoo la kaŋ, a dindiŋ, a keebaa, musu kafu kee. Ŋa a loŋ ko i be bankoo la ɲaato taa, bankoo la tenkuŋo, bankoo la peace and security. Wo ɲanta ke la moo bee la ɲantoo le ti. So, n si miŋ fo noo banku diŋolu ye, wo lemu ko ka i yaamari, politikoo ate kana la ka taa, bari n na hadamayaa wo be jee le forever. Ntolu le ka ɲoo baadee, ntolu le ka taa ɲoo la kuldiyo to, ntolu le ka taa ɲoo la saŋa keɲoo to, you know, kayira tana, ntolu le ka a ke ɲoo kaŋ. Yeah. So, wo kamma la, you know, nte faŋo la fansoolu, n na supportersoolu, m be i yaamari la wo lemu miŋ na, wo lemu ko i si a kata. You know, nte la kuwo maŋ jari puru i niŋ i siiɲoolu ye kuyaa, n la kuwo maŋ jari puru i niŋ i baadiŋolu ye kuyaa. Wo kamma la, i si a jiibee, niŋ i be n support la fanaŋ, fitinoo la karoo la, wala feŋ wo feŋ be baadiŋyaa kuyaa fee la naŋ i niŋ i baadiŋolu teema nte la karoo la, i si wo avoid baake. Yeah. Because nte am a political candidate, nte mu political candidate, an aspiring political candidate. Bari ŋa a loŋ ko hani ŋa a tara i niŋ i la moolu be suu kiliŋ, ali be koridaa kiliŋ, you know, niŋ kuu keta i la, janniŋ nte be futa la i la, wolu le first be futa la i la. So, wo kamma la, you know, i si hadamayaa be baadiŋyaa kummaayandi baake ka a tambindi politikoo la, ka hadamayaa kummaayandi baake ka a tambindi politikoo la. So, m be West Coast Region youthsoolu fanaŋ bee, you know, yaamari la. I'm calling on youths to come, you know, we join hand, you know, nte mu youth le ti, miŋ ye a loŋ ko, you know, I'm just 30 years old. I can come, sorry, they can come, we work together as one people and as the youths of West Coast Region, ka make sure ko n na regional, you know, other regional be ɲaamiŋ, ŋa n na regional move ko wolu be ɲaamiŋ. N fanaŋ na regional si tara ɲaaboo daa to, other regionsoolu fanaŋ ɲaa si bo ntolu la regional ɲaa to. Okay. Because youths olu, ŋa a loŋ ko niŋ itolu pareeta feŋ wo feŋ ke la ɲiŋ bankoo kaŋ, a ka ke le. Because the youths are the backbone of, you know, every nation or every state or every country. So wo kamma la, you know, m be youths olu la support seek la, you know, from the all ends of West Coast region. I si a kata, i ye naa naŋ ŋa m buloo duŋ ɲoo bulu, ŋa dookuwo ke, you know, ŋa campaign o ke, you know, fo Ala sande ma ŋa ɲiŋ palaasoo soto. A kana daŋ wo fanaŋ na, you know, still we can continue like that, you know, at least to work for the betterment of West Coast region. So ŋa moo bee tentu, ŋa i jayi, ŋa alitolu fanaŋ tentu, you know, ŋa ali jayi, you know. Okay. Ok. Dama la bëgg a laajte benn questions because dafa bari léegi. Comme soo demee ba win léegi, ndax comme like doo nekk di treat sa nit ñi comme suñ la soxlee, nga ne leen maa ngi busy, mbaa ba pare tamit xaalis buñ la dee jox, ndax doo nekk xaalis boobu noonu nga liggéeyal ko sa boppa ba pare bàyyi society bi? Ok. Yeah, mën nga wax ci soose. Yeah, alhamdulillah rabbil alamin. Yes, so a ye question o miŋ fo ŋa a moyi baake le. Wo lemu ko, you know, miŋ bi jee wo lemu niŋ moolu taata fo i ye n sindi palaasoo ɲiŋ to, fo m be i jamfaa la le, aniŋ fanaŋ kodoo miŋ fanaŋ bi naa la pour region o ɲiŋ na nafaa, fo m be a dundi la n faŋo la kunna la kuwolu to, fo m be a dundi la region o ɲiŋ na kuwolu to. So wo question o a kummaayaata baake le. Foloo, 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 ŋa a fo nuŋ jaŋ ne ko, you know, m be Ala daani la pour a kana n ke jamfaalaa ti moolu ye miŋ ye a loŋ ko wolu le nte sindi ɲiŋ palaasoo to. So wo kamma la fanaŋ n si a fo a ye ko, you know, nte maŋ intention soto, n maŋ hakili soto pour ka moolu jamfaa miŋ ye a loŋ ko wolu le be bambula nte kooma pour ka n ke chairman o ti Brikama Area Council. Anduŋ niŋ Ala sonta, Ala la deemaaroo kono, n te i jamfaa la, n te ke la i jamfaalaa ti. So kodoo fanaŋ na side, a ka miŋ fo, wo lemu ko, you know, fund miŋ ye a loŋ ko a be soto la pour ka West Coast region samba ɲaato, ka dundi West Coast region na development kuwo to. So m be wo fanaŋ question o jaabi la ɲaamiŋ, wo lemu ko niŋ Ala sonta, you know, kodi wo kodi loŋ miŋ ye a loŋ ko a naata naŋ pour West Coast region na kuwolu to, nte Ibrahim J. Sanneh, nte maŋ affaire soto wo kodoo to. M be a make sure la ko wo kodoo ye duŋ, i ɲanta duŋ na daamiŋ. Donc ka a je ko region o doolu miŋ ye a loŋ ko i ye ntolu daŋ development o la, m be i bayindi la ɲaamiŋ fo ka i soto, fo ka tambi i la, nte wo le mu nte la haminna kuwolu ti. So wo kamma la kodi wo kodi, a dalasi, a taransu, a keme, a naata pour ka duŋ West Coast region na development kuwolu to, nte be a make sure la ko ŋa wo kodoo ɲiŋ ŋa a dundi wo development o ɲiŋ to. Baraka baake. Youth si di jël seen place yi di ko jaay. Understand? So ndax yooyu noonu, comme like seen field yi, field bu ñoo play football, am na foo xamante ni maa ngi doon seetaan benn news, ñu ngi koo jooytu. Ak yeneen place yoo xamante ni comme seen kër yi, nga jokkoo ak alkaali yi mbaa yeneen yi, ba pare ngeen ñëw jaay leen doole, jël seen land yooyu noonu jaay ko ñeneen. Ngir loolu noonu, mbaar yow tamit, comme soo demee ba win, doo ko def youth si? Yeah. You know, so, a ye miŋ fo, ŋa a moyi le, ŋa a la kumakaŋo moyi le, a ye miŋ fo, wo lemu ko, you know, youth la football field olu, aniŋ hadamadiŋolu le, saafu West Coast region sabatindilaalu la dulaalu, minnu ye a loŋ ko jee mu i la dulaalu ti, area council niŋ alikaaloolu ka connive ka a dii i buloo kono ka a ke kuu doo ti. So wo kuwo ɲiŋ a ka ɲininkaa wo le la fo, nte fanaŋ niŋ n winta fo nte wo siifaalu ke la. M be miŋ fo la wo lemu ko nte, niŋ i ye youths olu maa, i ye nte maa le. Nte, I am a man of youths. So feŋ wo feŋ mu youths olu la karoo to kaŋ moom, you know, wo mu no-go area le ti for me. Yeah, especially football o field o la karoo la. So nte te wo allow la, nte te a accept la. Hani ŋa a je ko a be happen kaŋ ne, nte be tara la youths olu la side le to fight, you know, side by side with them, ka make sure ko wo football field o kana lose a la. Wala moo wo moo ye a loŋ ko i la palaasoo, i faŋo taa la dulaa, daamiŋ mu i taa ti, i la baluu dulaa wo i la dulaa, ŋa a je ko i lafita pour ka a dii buusi bulu, you know, buusi ɲaa la miŋ niŋ i siloo maŋ taa. Nte Ibrahim J. Sanneh m be loo la i fee le pour ka wo kuwo ɲiŋ kele, ka a je ko ite la dulaa i kana a fo wo la. Yeah, i ye a loŋ a ka miŋ ɲininkaa, wo loŋ, you know, it's very important also, because youths o ɲanta ke ɲantoo soto la saatee kono. Because saayiŋ feŋ niŋ i taata saatee jamaa bi jaŋ this West Coast, i ka naa le i ye i la land taa, i ye a waafi doolu la, you know, I see it, ŋa a je le a jamaa jamaa faŋo, you know, landsoo ɲiŋ be waafi kaŋ, you know, i ka a taa le football field ɲiŋ. For example, if you say Box Bar here, Box Bar, doolu ka naa findiŋ rek, a ko ate le taŋ jee ti. I ka understand? A waafi doo ma, they start constructing rek, doo ye youth le wuli ko jaŋ a te loo la. I ka understand? Because na field loŋ jaŋ ti. So it do happen, a be ke kaŋ ne. Jamaa, jamaa, lot of problems happen in this, you know, m be ɲiŋ jamaanoo miŋ kono. Problem jamaa le yota. Because do, chairman so loŋ, and then the area council, comme like, you know, it happened in KMC, BCC also, even in West Coast. Okay. A be jaŋ. You know, because what they promise the youths, wo loŋ ko, niŋ ali ye karte fayi n ye. You know, I didn't say that you will do that, but niŋ ali ye karte fayi n ye, m be ɲiŋ ke la ali ye. At the end of the day, if those youths knock their doors, they will just close their doors. They will not allow the youths to enter inside their office. You know, they will, you know, moto baa borondoo loŋ, tinted glass ol, moto weeroo ka ke wo le. So, okay, sorry. Yaa ngi bëgg a taxaw councillor right now. Chairman, sorry. Yaa ngi bëgg a taxaw chairman. So, yow, comme like, dafa am benn development boo xamante ni def nga ko ba nit ñi óolu la pour teg la ci place bi, or comme like, ñoom dafa am beneen jikko boo xamante ni gars yi dañ ko gis yow ba mën laa óolu, teg la ci place bi, ak ban confident nga am boo xamante ni comme like yaakaar nga ne, you are fit to that place? Ok, alhamdulillahi rabbil alamin. So, question o ɲiŋ, a ye miŋ fo ŋa a understand. So, miŋ be jee wo loŋ ko foloo, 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 nte la yaakaaroo miŋ ti, West Coast Region jaŋ, wo siyaata. Because niŋ i ye community activity je, you know, wala i ye youth olu ɲininkaa about nte la participation in community activities, i be a fo la i ye le. Because community kuwolu nte ka tara wolu dammaa to. You know, hani saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ fo m be ɲiŋ kaamiloo miŋ to jaŋ, nte le mu i la, you know, youth president. You know, we have a youth community, you know, development organization, miŋ ye a loŋ ko I am the president. So, niŋ i taata Brikama Saatee Baa kono fanaŋ, you know, I'm always engaging with youths. So, kaamiloo la kuwo, saatee la kuwo, nte ka tara wolu to. Kuu doolu be jee i ka wolu ke le, you know, i buka i seŋ kaŋ noo. Unfortunately, i buka i seŋ kaŋ noo because ite maŋ ke wo moo siifaa ti. Miŋ ye a loŋ ko ite ye wo le noo, niŋ i ye miŋ ke ka a seŋ kaŋ, moolu ye a loŋ. Bari moolu kono, aniŋ community jee, within the community, ŋa ɲoo loŋ ne, ŋa a loŋ ne jumaa lemu jumaa ti, aniŋ ŋa a loŋ ne ko jumaa le ka ɲiŋ ke, aniŋ jumaa le fanaŋ buka ɲiŋ ke. So, wo kamma la saayiŋ, nte si miŋ fo noo wo loŋ ko niŋ waatoo siita, inshallahu rabbi, moolu fanaŋ be a loŋ na le ko jumaa lemu Ibrahim J.S. Sanneh ti, aniŋ community moolu la kuwolu be ɲaadii le, aniŋ moolu la association o fanaŋ be ɲaadii le. Because ŋa a loŋ ne ko, i ko Mandinkoolu ko niŋ i si miŋ faamu saama ti, wo maŋ bina kaŋ sumansi. So, waatoo maŋ jamfa. N si waatoo batu, bari ŋa a loŋ ko n na nomination luŋo, inshallah, niŋ i ko Ibrahim J.S. Sanneh, wo le ka taa nomination luŋo, nomination o la, wo luŋ moolu be moo je la le fo i ye kontaani. So when are you planning, comme, touring, you know, when are you starting the tour or are you Yes, so miŋ be jee wo lemu ko I am planning to go for a tour. Because i ye a loŋ, i be moolu miŋ mara la, i be mara la moolu miŋ na naafuloo la, aniŋ i la naafuloo ɲiŋ risinoo le be jee, miŋ ye a tinna i be mara la a la. So niŋ i maŋ futa wo moolu la, i buka i la wo risinoo ɲiŋ, i buka i bee loŋ. So wo kamma la, before m be futa la election la, n lafita puru ka taa tour la, puru ka West Coast Region, ka a bee taamaŋ taamaŋ, ka futa moolu la, niŋ i ye kacaa, i la bataa kuwolu mu miŋ ti, i la hamenna kuwolu mu miŋ ti, miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ Brikama Area Council le la, puru ka kacaa i fee, ka a loŋ i fee, nte fanaŋ si n na, you know, action plans olu dadaa, you know, I can, you know, prepare my plans ahead, you know, puru niŋ n futa la office o ɲiŋ to, nte time o be sila koteŋ, m be dookuwo start la wo le ɲaama. You know, ka make sure ko ɲiŋ moolu la hamenna kuwolu, i la bataa kuwolu, n si wo problem olu, n si solve noo ɲaamiŋ. Okay. All right. Anything? Okay. Only, comme su toogee price bu am ni comme area ndax dina ci fight, comme mu mun a wàññeeku ak corruption bii nii. ci sa side, because soo toogee as a leader danga am executive. So executive yooyu noonu bari na ñoo xamante ni comme like dañ corrupt. Understand? So ndax yow soo toogee danga fexe fight corruption boobu noonu ndax still? Yeah. So, a ka miŋ fo de, wo bi jee le, no, because niŋ i ye a jiibee Brikama Area Council, nte saayiŋ saayiŋ teŋ, I did a lot of, you know, investigation with regards to day-to-day affairs of the council. So, wo kono, ŋa kuu jamaa le soto le, kulloo jamaa le bi jee le miŋ ye a loŋ ko, you know, reveal ta n ye miŋ ye a loŋ ko kulloolu ɲiŋ, you know, they are shocking. You know, wolu, you know, i balafaa warata baake. Miŋ keta council ɲiŋ na taamandiri buloolu ti, you know, i ka taa ɲaamiŋ, you know, aniŋ i la taa, dookuu bulu maneelu ka miŋ bee, bulu jawoolu ka miŋ bee samba jee. So, nte ŋa planoo soto le already, miŋ ye a loŋ ko m be miŋ ke la wo to, wo kono moolu faŋo bi jee miŋ ye a loŋ ko, you know, they are due for retirement, but i maŋ retire to give chance to the youths. So, nte wo bee fo la jaŋ camera kono because such things can build enmities, but i si i maarii surprise. Niŋ ite futata jee as a youth, i ye a make sure ko, you know, i ɲanta miŋ ke la, i ye wo ke. Aduŋ council ɲiŋ ɲanta taa la taaraŋ-buloolu miŋ fanaŋ na, i ye a make sure ko wo taaraŋ-buloolu council ye taa wo ɲaama. Because moo wo moo, you know, niŋ moolu ye palaasoo dii i la, i ka miŋ fo wo loŋ ko i la first ka ke chairman ti, nte la first ka ke chairman ti, moolu le be n ke la jee. N na first term-oo ɲiŋ, m be miŋ fanaŋ ke la jee, wo le be a determine na whether nte I will be re-elected or I will not be re-elected. So, wo le ye a tinna m be a make sure la ko, you know, feŋ wo feŋ ɲanta taa la niŋ siloo miŋ na, a ye taa wo siloo la, feŋ wo feŋ ɲanta duŋ na niŋ bundaa miŋ na, a ye duŋ niŋ wo bundaa la. All right. Léegi, last question, sorry. Léegi, comme Yàlla su defee nga win, soo toogee, comme like, ñooy jàppale, mooy sa supporters yi kese ngay jàppale ndax you are there for everybody? Yeah. So, okay. Very important question. So, miŋ bi jee wo loŋ ko, nte niŋ Ala ye a ke fo n taata fo n keta chairman of the Brikama Area Council. Comme nte ka miŋ emphasize n na agenda kono, wo loŋ ko number one, unity. Because when there is unity, ali feŋ wo feŋ hame a ka ke le. Yeah. You know, despite the fact ko moo doolu bi jee wolu te soŋ na i la. Bari hani Maarii Mansa Tallaa miŋ ye moolu daa, doolu sonta a la, doolu maŋ soŋ a la. A la kiilaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, doolu sonta a la, doolu maŋ soŋ a la. So duniyaa moo te a je la ko moo bee le be soŋ na i la. Bari niŋ Ala ye i ke ɲaatonka palaasoo to, Ala ye i ke maralilaa ti, i ka moo bee le soŋ jee, i ka moo bee le liiboo jee. Because, you know, bii m maŋ ke chairman ti, m mu moo doolu la moo ti. But niŋ n taata n keta chairman ti of West Coast Region, nte mu West Coast Region bee la moo ti. Yeah. So wo kamma la, I will be there for the entire people of West Coast Region. I la bataa daalu, i la kumboo kuwolu, you know, m be a make sure la ko m be a ke la i bee le. Niŋ kayiroo naata, West Coast bee loŋ. Niŋ feŋ wo feŋ naata nafaa loŋ, pour West Coast bee loŋ, irrespective of, you know, ite bota party jamaa le wala fo ite le ye karte faa i ye, fo i maŋ karte faa i ye. So nte ye a kayi moo bee la kaaɲanta niŋ n keta chairman ti. Okay. All right. Thank you very much, Mr. Ebrima J.M. Sanneh. M be i tentu la, m be i jayi la baake baake bii platform o to niŋ kacaa soto Kole Samai TV. And then, m be i tentu kaŋ, you know, bii i ye chance dii moolu la niŋ i kacaata, and then planning to i la campaign period ɲiŋ, you know, I know i be i la kuwolu landi la ɲaameŋ step by step, i ye wolu bee ke ɲoo kaŋ ne. Do you have a campaign manager? Yes, okay, this is also important. A baraka baake, comme i ye a fo ɲaamiŋ, you know, n fanaŋ kontaanita, ali naata n na jaŋ bii, ali futata m ma pour ka n interview, ka n na, you know, haminna kuwo miŋ be m bulu, miŋ be mutariŋ m bulu, ka a fintindi banta la moolu ye, pour i ye a je. So wo kamma la n kontaanita baake, n te ali joo la noo, bari ali jooraŋo be Ala bulu, Mansa Tallaa, Alamaa Ala ye ali joo. I la TV ɲiŋ fanaŋ ye miŋ establish, i la platform ye miŋ establish fo Ala si yiriwaa ke jee, a si fankoo ke jee, a si ɲaatotaa ke jee. So with regards to campaign manager, you know, I have a campaign manager. But miŋ ye a loŋ ko, you know, m maŋ a name foloo. Because niŋ i ye a jiibee kuwolu maŋ sutiyaa foloo. So ŋa a loŋ ko n niŋ doolu be m buloo duŋ na ɲoo buloo kono. So m maŋ lafi ka duŋ moo kasi daa, wala moo ye duŋ n kasi daa. So n sambatu foloo fo niŋ n taata, niŋ ŋa n na coalition o ɲiŋ bendi, Dimmoolu ye n buloo bula ɲoo kono. So, I think it's January. Haa, no, it should be February, March. March, yeah. April is the, sorry, March, May is the election. Yeah. So i be a je la ko, you know, saayiŋ saayiŋ de ŋa moo soto miŋ ye a loŋ ko a be opposition to, but I can't say ko, you know, ŋa finalize, yeah, because, you know, people are coming. Every day, people are coming, people are meeting me, people are reaching out to me. So, m be a make sure la ko before December daal, you know, we will, you know, at least, you know, select the complete team, our complete team. Miŋ ye a loŋ ko moo wo moo la responsibility miŋ ti, i ye a loŋ, because a te ke la puru a beŋ ti daal. Okay. A te ke la puru a beŋ ti, haa, moolu siyaata jee baake. Haa, moolu siyaata baake. Haa, doolu bi jee, wolu maŋ finti foloo, bari niŋ waatoo sutiyaata, inshallah, i be finti la. Okay. N lafita moolu surprise la, niŋ Ala kiitiita. Okay. Yeah, I think mbaadiŋolu, ntolu le ŋa a moyi ɲoo la, our able chairman, upcoming chairman, Ebrima J.M. Sanneh, ntolu le ŋa a la kumakaŋo moyi. We are here in West Coast, Brikama, ŋa a ye kumoo soto miŋ ye a loŋ ko ŋa a bondi naŋ, duniyaa moolu ye a je miŋ be taa kaŋ, aniŋ miŋ mu a haminoo kuwo ti, a ye tiimoo fanaŋ soto miŋ ye a loŋ ko a be a manage kaŋ. We'll also one day have the team, inshallah Rabbi, m be ali tentu kaŋ, m be ali jayi kaŋ. This is the main man, miŋ ye a loŋ ko a be tara la kuwolu kooma, ka youth olu sembentiyandi, ali fanaŋ si a sembentiyandi, a maŋ tara party to. Independent candidate wo le mu a ti. Moo wo moo lafita fanaŋ ka dookuu, niŋ a ye dookuu ke, you are highly welcome. You know, puru ka lafi bankoo la, ka lafi West Coast la, not i la selfish interest. Because jamaa jamaa moolu ka naa moo kaŋ ne, comme i la interest wo le ye a tinna i ka naa i kaŋ. But I think the best solution is love your country, love your nation. I la tundoo, i lafaa la. You know, that is the most important thing. Because jamaa jamaa moolu miŋ ye campaign bee ke jaŋ, i la kumakaŋo moyi le, after, at the end of the day, i mu, you know, ka naa saatee bankoo ɲiŋ fail. You know, the mess in here, West Coast Area Council, we all know it. Nte faŋo ŋa n na investigation ke le. Every day, i ka muŋ bondi naŋ market o kono, a lot of money, and then that development is not going on. So, your last question to the Brikama people, your football team, and then the other people outside. I la final words, ŋa wrap. Yeah. N na final words be ke la miŋ ti, alhamdulillahi rabbil alamin. Ŋa start, you know, bismillahi rabbil alamin. M be a kumfaa la, alhamdulillahi rabbil alamin. Tentoo be Mansoo ye, daafeŋolu bee Maarii. N si miŋ fo noo wo le mu ko, nte mu youth le ti, nte mu youth le ti miŋ ye a loŋ ko, you know, West Coast region na youths olu, Gambia bankoo la youths olu la ɲaato taa, i la, you know, i la kuwolu i lafita minnu ke la, i la haminna kuwolu i lafita minnu ke la, nte be wo le to. Miŋ keta, you know, sport la karoo la, you know, youths and, you know, women's and youths development, nte be wo le kono. So, m be youths o bee daani la, ka a tandi la ko i ye naa, i ye baŋ n kooma, ŋa m buloo duŋ ɲoo bulu, ŋa dookuwo ke, ŋa m buloo duŋ ɲoo bulu, ŋa campaign o ke, fo Ala si n saboo ke, ŋa ke West Coast Region chairman ti. Tuma doo baa to, niŋ n fanaŋ keta West Coast Region chairman ti, youths olu la kumboo daa, i la bataa daa, nte fanaŋ be wura la le, ŋa loo kuwo to, ŋa a je ko youths olu la haminna kuwo mu feŋ wo feŋ ti West Coast Region, puru Ala si wo ke, you know, under my able leadership. Thank you very much. Ali baraka baake. Guys, ali baraka. Watch Sama TV and then follow. Ali baraka.